you to lift me up so high, high, a place that no one's ever been. Take me to oblivion. Ooh, ooh, I wanna feel the dark with you. Ooh, a place that no one's ever been. Take me to oblivion. Tere, Kristjan. Ma tõin sulle ühe kutse. Nii. See on 3-päevane selline üritus Tartus ja seal on hästi palju piibliteemalisi kõnesid. Seal saab võib-olla paljudele oma küsimustele vastused. Ja siis Tartus ja ma ei tea, kas Kalmer on siia jõudnud. Ei ole veel. Ei ole, jah. Aga ilmselt ei jõua ka. See on niimoodi, et ega ei pea kõigil päeval ka päeval, kui võimalik. Ma vist ei saa ühel päeval tulla. No ei pea. Sest see on nädalavahetus. Aga ei tea midagi ette, et võib-olla tuleb mingisugune selline hea muudatus. Ei tea. Tegelikult ma arvan, et see vist jääb meie viimaseks kohtumiseks tegelikult. Kui te ei suuda mulle järgmise 20 või minuti jooksul ära selgitada oma sõnadega ja anda mulle reaalselt fakte, miks Jumal on olemas. Miks? No kui võtta seda... Ei, ma tahan reaalseid fakte, mis tõestavad, et on olemas ja mida ma saan ise kontrollida. Näiteks see, et tal on oma organisatsioon. Jumalal ei ole oma organisatsiooni. Need on maa peal. See on inimeste organisatsioon siiski. Aga Jumal on andnud piibli kaudu meile teada. Piibel ei ole tunnistus, piibel ei ole tõestus. Aga mis oleks sinu jaoks tõestus? Reaalsed asjad. Aga see ongi reaalne asi, organisatsioon. Ja see, et kõik teevad seda vabatahtlikult, see ei ole mingi keegi... No samas... Ärge otsige vastuseid piiblist. Ei taha piibli tunnistada. Mina ei tunnista seda. Kaugeltki mitte. Jaa, aga te võite edasi rääkida, ma vaatan siit, sest et näiteks piiblis ütleb niimoodi, et aga mida te usute? Kas te usute, et me oleme abist arenenud? Loomulikult. Aga miks enam inimesi abist ei arenenud? Miks peaks, kui inimesed on välja arenenud? Aga piiblis ütleb, et Jumal lõi enda näolisena inimesed kohe algusest peale. Ta ei teinud mingisugust trikki, et me peaksime mingist loomast. Ometigi me oleme geneetiliselt loomadele väga sarnased. Ahvil oleme 98% sarnased. Jaa, aga piibel ei kinnita seda, et me oleme abist arenenud. Siis oleks piibel kirjutanud. Piibel ei peagi kinnitama. Aga samas loomad ei otsi vastuseid küsimustele, mis, kes on, kust on meie päritolu, miks me elame, miks me sureme. Selliseid küsimusi loomad ei esita. Loomad lihtsalt elavad, sigivad ja siis... Paratamatult inimene on ka loom, aga inimene küsib selle küsima. Aga inimesel on arukas mõistus, ta mõtleb. Ta ei tee esimese ette tuleva mõtte põhjal, vaid ta tegelikult ka, muidugi on erinevad inimesed, kes prauti lähevad, eks ole. Aga miks on Jumal andnud meile selle raamatu? Jumal ei andnud meile seda raamatut. Tegelikult on tõestus olemas, et inimesed ise kirjutasid seda. Loomulikult inimesed kirjutasid, aga need on Jumala mõtted siia kirja pandud. Kui näiteks võtelda... See ei vasta tõele. Jaa. Kui te nagu ise ka uuriksite näiteks nagu natukene lähemalt, siis te ilmselt teaksite, kust kohast on piibel tegelikult pärit. Ja kes selle alguse pani.
aga mis ma võin öelda ühte asja, näiteks Tundale, üks mees, kes kirjutas piiblit, Jumal inspireeris teda ja ta kirjutas ja ta põletati tuleriidal. Miks? Ta kirjutas piiblit. Seal on Jumala sõna kirjas ja põletatigi ta sellepärast, et ta tahtis inimestele Jumala eesmärgi kohta tõestavat materjali anda, et inimesed saaksid lugeda. Aga ahvist ma ei ole mitte, mina mäletan väga hästi seda ka, kui mina läksin 4. klassi, meil pandi see pilt ette, kus ahv on püürakas, peres püsti ja... Jaa, aga see ei ole toimunud siin mingi 10 aasta jooksul, et inimene on ahvist arenenud. See on siiski ikka miljonite ja miljonite aastate miks sina ei arene ahvidest inimesi siis? Mis viga on? Võiks ju kogu aeg looma ja see ei, looma on... selles mõttes ka, et ükspäevaline kuulutust... Sa mõtled, et umbes, et kui hommikul on ahv, siis õhtul on inimene, see päris ei käi niimoodi. No me ei olegi niimoodi, sest me oleme inimesed. Inimene elab kõige rohkem 80 kuni 100 aastat. Selle aja jooksul ta areng on nähtamatu. Inimese areng on nähtamatu või? Sest et... 100 aasta jooksul päris ahvist inimest ei saa ikka. No jah, aga näiteks ta kirjutas piiblisse, on kirjutanud sellest ka, kuidas tuli see ülemaailmne veeuputus. Jaa, ülemaailmne veeuputus, kus põhimõtteliselt ei ole võimalik, sest noalaev on liiga väike selle jaoks, et mahutada kõik maailma loomad pluss toit 40 päevaks. Lisaks oli laev seest ja väljast tõrvaga kaetud, mis tähendas seda, et seal laevas polnud õhkugi. Huvitav, mismoodi nad küll 40 päeva seal kõik koos nagu vastu pidasid, kui õhku ei olnud. Kas te nägite, missugune see laev on? Laev oli ühele perekonnale, sest kõik inimesed pilkasid, et Jumalat ei ole olemas, mis te siin teete nalja, et ei tule veeõputust, pilkasid, aga nemad tegid, sest Jumal ütles, et ehitage laev, et anda inimestele võimalust elada igavesti maa peal. Ja ta võttis, et võtke need loomad, mis ma teile annan, et need viige sinna uuele maale. Ja igast loomast paar välja võetud osades, mis võeti rohkem. Ja, et Jumala eesmärk oli ja miks ta seda tegi, seda me saame liikt loeme, saame teada, miks ta selle tegi, sest Jumal on armastus. Jumal ei ole inimeste vaenlane. Jumal ei ole inimeste vaenlane, samas hävitas ära kõik ülejäänud inimesed ja loomad maailmas. Aga nemad pilkasid, nemad ei uskunud Jumalasse. No jah, aga praegu on samamoodi, inimesed ei usu Jumalat, aga näed, veeuputust ei tule. Aga ta tuleb teistmoodi see häving. Häving tuleb lõpuks nii või naa, usud või ei usu. No, see on... Pealegi, kuidas sai koguda vesi sinna taevasse ära mahtuda? Vesi? Ega veeuputus ei teki lihtsalt. Maa peal tuli vesi. Vesi oli maa peal olemas, vesi on ka õhus pilvedes. Aga pilvedes ei ole nii palju vett, et tervet maakera 50 meetri sügavusele uputada. Aga Jumalal on kõik võimas. Tema on kõik võimas. Jaa, see on jah kõikide usklike loogika. Kui mingit seletust ei suudeta anda, siis on ainuke vastus. Jumal on kõik võimas ja Jumal saab kõike teha ja nii ongi ilma reaalsete faktideta. Aga miks me tulime siia, oli see eesmärk, et me ise oleme veendunud selles, et Jumal tõesti meid aitab ja Jumal tõesti on olemas. Ja me ise kuulutame just seda sõnumit, et varsti tuleb maa peale taas Jumala valitsus, et Jumal kõrvaldab ebaõigluse, kannatused, kõik see, mis on esimesest inimpaarist alates olnud maa peal. Ja meie töö on seda teha, meie töö ei ole inimeste mõtlemist muuta selles mõttes, et me suluksime midagi peale, vaid inimene peab ise jõudma järeldustele. Ja näiteks siin üks kirjakoht ütleb, et kuidas seda keegi usub, et see on jällegi valiku küsimus, et kas ma usun või ma ei usu, aga kui näiteks võrrelda erinevaid piibli kohti, erinevaid selgitusi, piibel selgitab ennast ise väga hästi lahti, näiteks siin ütleb, et mõistagi on iga maja kellegi ehitatud, ehk siis näiteks kui me läksime kuulutuste juurde, seal oli lagunenud maja, siis meie kuulutuste kaaslane tegi nalja, et tuleme siia 1 miljoni aasta pärast, siis on siin ilus maja. Aga siin ütleb, et mõistagi on iga maja kellegi ehitatud, aga see, kes on teinud kõik
on Jumal. Et kõik, mis meie ümber on, kõik see uks, mida iganes me vaatame, peab olema loogiline seletus, kuidas see on tekkinud. Ei ole nii, et see uks tuli siia miljoni aasta jooksul, maja tekkis ise miljoni aasta jooksul. Samamoodi meie inimese DNA kirjutatud nagu raamat. Piibel ütleb ka, ja raamat, mis on nagu 98% täiesti mõttetu. Kas te võtad mulle kahjuks seda brosüüri kaasas? Aga sul on lihtsalt see oma nagu veendumus, mida sa ei suuda lihtsalt ümber mõelda. Sellepärast, et sul on lihtsalt nii palju negatiivseid fakte, mille najal sa ei lase endale seda sisse, et Jumal on tegelikult väga imeliselt loonud kõik meie ümber. No võtta näiteks piibli koht, mis räägib lilledest. See räägib, et need on täna on ilusad ja homme visatakse tulle, et miks Jumal on teinud lilled. Tekib küsimus, samas kui neid uurida, siis nad on väga peensusteni lihvitud, et nad oleksid väga nagu ilusad vaadata, võib-olla on kasulikud inimesele, et inimese pärast on tehtud ka see meie ümber olev loodus. Nagu ka terve universum, mis on loodud nagu perfektsena Jumala poolt. Kindlasti. On. Jaa. Universum on kõige ohtlikum koht üldse, kus olla. On ikka, jah. Aga meie oleme maa peal. Meie ei peagi sinna ülesse minema. See on Jumala valitsus. Jaa, aga probleemid tulevad sealt ülevalt poolt meile. Kaarele lõpuks. No asi on selles, et ma soovitan väga tundma õppida ennem seda raamatut. Mõtelda ja juureda selle üle ja siis teha otsus. Kas sul on mingi nutiseade endal? Kahtlemata. Nii. Siis ma soovitaksin sulle vaadata seda, et kuidas on piibel näiteks säilinud. Siin on selline äpp, JV Library. Ja siin on siis menüü, siin on heli- ja videofailid, siin on piibel. Ja siin on erinevaid küsimusi, aga piibli kohta see, et kuidas piibel on meie ajani säilinud, kuidas see on üldse võimalik, et üks raamat säilib üle 3000 aasta. Niimoodi, et seda on tahetud hävitada, seda on tahetud põletada, aga seal ei ole olnud kirjutusmasinaid. Inimesed on seda käsitsi ümber kirjutanud, jaganud seda nii, et rääkinud sellest, et see on Jumala sõna, et pange tähele, mis siia on kirjutatud, et ärge lihtsalt tehke järeldusi selle põhjal, mida te ise arvate või mis teie enda mõistus ütleb. Ja põhimõtteliselt piibel ütleb, et ärge kasutage oma loogilist mõistust, sest mõistus on lihtsalt lollidele. Ei ole, just Jumal hindab arvukust. Ja siis ta peaks hindama ka seda, et inimesed suudavad ise mõelda ja ise otsuseid teha, mitte piibel sisuliselt sunnib, et sa pead, kui sa Jumalat ei usu, põhimõtteliselt lähed sa põrgusse nagu nii. Aga kui ma nüüd küsin, kas te olete tähele pannud uudistest, kuidas noori lapsi, nad on... Jaa, me teame küll, kuidas Jehova tunnistajate kogudus ja vahitorn. Kas nad teevad halba või? Need inimesed elavad igavesti. Ning Jehova tunnistajate usu kohaselt jäävad pärast maailma lõppu tõeliste kristlastena ellu vaid nemad. Kuid piletil maapealsesse paradiisi on oma hind. Jehova tunnistajad ei tohi olla truud saatana mõju all olevale riigivõimule. Nad ei osale ajateenistuses ega tähista riigipühi ega ka sünnipäevi. Kuna veri on püha, ei lase nad endale teha vere ülekandeid, tulgu või surm. Verivorstid on välistatud. Kuid mis kõige tähtsam, ka suhted Jehova tunnistajate hulka mittekuulujatega ei ole soositud. Päris keelatud on läbikäimine kogudusest lahkunute või väljaheidetuiga, eemaldatutega. Seda isegi siis, kui need inimesed olid su oma sugulased. Ei ole mingisugust suhtlemist seni sees olevate liikmete minu vahel, isegi ka pereliikmete seas. Alates 18. eluaastast võib öelda, et ma ei olegi oma vanematega suhelnud. Meil olid koguduse vanemad ja nemad teatisid ametlikult lava peal,
kellega ei tohi suhelda enam. Kui ma lugesin neid protseduure, siis kinnitas ka seda arusaamist, et tegemist on mõttekontrolli viljeleva kultusgrupiga. millega nad tegutsevad. Me oleme uudistest päris palju kuulnud, mis lastega seal tehakse ja mis seal sektis ja mis sektides toimub. Meil ei ole sekte. See sisuliselt on sekti? Ei, meil ei ole sekti. Et muidugi on palju inimesi, kes tahavad kõiki valet, mida nemad teevad, et siis selle mõjul ausaid inimesi mustata. Aga Jumal näeb iga inimese südamesse, kui te seda ei usu, et Jumal on olemas. No mida te näiteks oma mõistlikega arvate meist? Me oleme idioodid. Ma ei arva, et te olete idioodid, aga te olete lasknud ennast ette. Milles? Teistest inimestest. Teistest inimestest? Sest vaevalt te sündides olite kohe nõus, et Jumal on olemas. No ma rääksin. Aja jooksul räägite teile lihtsalt auk pähe, mis põhjustel on ja kuna te ei ole suutnud ise nagu loogiliselt mõelda, et kas faktid on ja kas tõestused on reaalselt olemas väljaspool piibli, siis ei ole teil nagu muud varianti olnud, kui lihtsalt kaasa minna kõige sellega ja olla nõus, et jah, Jumal on olemas, sest piiblis on kirjas. Aga kui piiblit ei oleks olemas, kas siis ka usuksite, et Jumal on olemas? Võib-olla siis mul ei oleks piisavalt teadmisi, mis tõestaks mulle, et Jumal on olemas, sest piibel annab meile teadmisi selle kohta, kuidas aru saada, et see on Jumal on olemas. Näiteks ma tooksin teile sellise võrdlusmomenti, kui palju inimesi on tuleridalt põletatud sellepärast, et nad kirjutasid piibli. Ja see oli just see, et inimesed saavad teada, mis on meie südames toimunud. Nüüd me hävitame selle inimesed, kes toob päevavalgele need, mis tegelikult Jumal tahab, et inimesed teaksid nende halbade inimeste kohta. Et kui te nii teete, siis te hävitate iseennast ja oma lähedased. Aga Jumal tahtis just, et Jumal on armastus. Kui Jumal ei oleks armastus, näiteks me tuleme hommikul üles, meil on hapnik, kus see tuleb? Taimedest. Nii, aga miks Jumal on teinud need taimed, et inimestel oleks võimalik maa peale? Me just mõtlemegi seda, et see on mõistusega nagu pandud, et see ei ole iseenesest ei teki mitte juhuse tahtel on kuidagi olemasolu tulnud võidil, siis sellest on arenenud app, siis sellest on arenenud inimene ja inimene areneb veel ei tea kelleks. Ma näitan siit, et miks maailmas on nii palju erinevaid arusaamu, ei olegi nagu sellist kõige meie usume, et piibel on meile nagu valguse allikas ja siis maailmas on just inimesed kuradi pettuse ohvriks langenud. Näiteks siin ütleb, et teie isa on kurat ja te tahate täita oma isa soove. Ehk siis kurat õhutab valesid soove, valele teele inimesi ja ta petab kõiki, et mind ka ja ta tahab, et me käiksime just halval teel, teeksime halbu asju, mitte selliseid asju, mis meeldivad ja on õiged. Tema on olnud mõrtsukas oma tee algusest peale. Ta ei püsinud tões, sest tõde ei ole tema sees. Kui ta räägib valet, räägib ta nii, nagu on talle omane, sest ta on valetaja ja vale isa. Piibel räägib Jumalast kui meie isast ja saatanast kui valetajast. Et ta on meile algusest peale valetanud, et te suudate ilma Jumalata elada. Kõik päevad, mis te elate ilma Jumalata, te olete õnnelikud, aga tegelikult Jumal laseb nüüd meil ise otsustada, et kas ma nüüd lasen mingitel kahtlustel, mingitel valedel mõtetel või valedel asjadel ennast juhtida. Piibel ütleb, et kogu maailm on saatana võimuses. Väga jull. See tähendab, et Jumal ei olegi valitseja praegu.
aga miks ta ei ole? Sest ta pole kunagi olnudki. Esimesest inimpaarist alates ta kohe lasi inimestel enda üle ise valitseda. Me ise otsustame, mis on hea, halb. Täpselt nii. Kui me Jumalat ei usu, siis kui Jumal loodis Aadama ja Eeva, siis neile ei antud üldse mitte mingit teadmisi, mis on halb, mis on hea. Miks ei olnud? Ta ütles kohe, kui te sellest aiapuust sööte, jaa, miks ta tolle puu sinna pani? See oligi selleks, et ta ütles teile. Jaa, kuigi Aadam ja Eeva ütlesid, et maole, et Jumal keelas sealt süüa. Jah, aga miks ta seda ütles, sest et ta teadis, et siis inimkond sureb. Jaa, paraku nagu lõpptulemus oli muidugi see, et nad sõid sealt puust, aga mitte kumbki ära ei surnud. Surid küll. Ei surnud. No, aga miks nad ei surnud? Kuidas nad ei surnud? Nad surid tuhandete aastate pärast. Täpselt nagu kõik ülejäänud. Praegu on Aadamast ja Eevast tänapäevani 6000 aastat. Kui piiblit uurida ja piibli aruannet arvutada, siis tänase päevani on umbes 6000, üle 6000. Ja see on lühike aeg. See aeg on selles mõttes lühike, et see annab võimaluse inimestele näidata. Tegelikult tänapäeval tõevalgus on täiesti selge. Inimesed võivad saada piiblist täiesti selgeid teadmisi. Nii, ja nüüd, kus me oleme jõudnud sellesse kohta, kus minu käest ei küsitud, aga me rääkisime sellest, et kust me saame piiblist teadmisi ja kindlaid fakte ja siukest asja, siis tegelikult ja et piiblis on kindlad faktid ja asjad ja kõik on nagu väga tore. Ma tean, et te tahate edasi näha, mis meil sai, aga ma arvan, et igati mõistlik oleks, kui me teeks siia väikse vahelülituse justkui ja räägiks sellest, millest nemad mulle üritasid praegu rääkida. Ja ma ei tea, ma ei ole nüüd maailma kõige targem inimene, kaugeltki mitte. Ma tean teatud asjadest üht-teist ja oleme ausad, minu bioloogia ja keemia olid nagu 5. Nii et üht-teist ma tean ja nii palju ma tean, et meil on Aadam näiteks ja meil on Eeva. Ja nemad on 2 inimest, loomulikult. Aadam ja Eeva on õde ja vend. Tegelikult Eeva on Aadama küljeluu, mis on nagu natukene absurdne ja Aadam on tehtud mullast, mis on ka nagu päris absurdne, sest väidetakse, et surnud asjast või mitteelus asjast ei saa elavat asja teha. Piiblis väidetakse ka vastupidist, et täiesti mitteelut asjast tekkis Aadam, sest Jumal ja Eeva tehti Aadamast. Nemad on õde ja vend. See on väga tore. Nendel sündisid lapsed, mis piibli kohta on täiesti okei. Ses suhtes, et vahet pole, et nad olid õde ja vend ja nende vahelised seksuaalsed suhted on täiesti keelatud tegelikult. Ja pealegi nad on põhimõtteliselt kaksikud, mis tähendab seda, et nende geneetiline materjal on suhteliselt sarnane. Veregrupp ilmselt on neil sama. Kas siis A, B, AB või 0. Ja sama on ka Eevaga, kas tal on A, B, AB või 0. Kuidas need aga saavad nagu olla, sest tänapäeval me teame, et on 8 veregruppi, A positiivne, B positiivne, AB positiivne, 0 positiivne ja samas ka negatiivne variant sellest. Aga Aadamal ja Eeval on 1. Nii et kui Aadamal oleks olnud näiteks A, siis ka Eeval oleks olnud A ja maailmas oleks ainult 1 veregrupp A. Kas siis positiivne või negatiivne, tollel pole väga vahet. B-ga sama lugu, AB-ga on teistsugune lugu. Põhimõtteliselt kui on AB, siis on võimalik, et tuleb kas A või tuleb B või tuleb AB. Nii et teoreetiliselt on võimalik, et on 3 veregruppi. Aga 0 tuleb ainult juhul, kui mõlemal on 0. Sellepärast on ka 0 suhteliselt haruldane. Aga isegi kui Aadamal ja Eeval on AB või AB, siis või AB või AB, siis kokkuvõttes 0 ei saa mitte kuskilt tekkida ja see oleks justkui geneetiline mutatsioon. Aga kuna väidetakse, et inimesed on
jäänud samasuguseks aegade algusest põhimõtteliselt, siis teoreetiliselt ei saagi meil neid veregruppe nii palju olla. Meil on siis põhimõtteliselt, teoreetiliselt on võimalik, et meil on 3 veregruppi, aga 0 ei ole võimalik, sest kui mõlemal on 0, siis järglane on automaatselt 0 ja siit tulevad ainult nullid edasi ja kõige populaarsem grupp maailmas siis oleks 0. Aga, et asi natukene huvitavamaks läheb ja jättes kõrvale praegu kõik need veregrupid, sest juba see on natukene kahtlane, sest piiblis ei ole kirjas, kuidas tekkisid veregrupid, sest Aadam ja Eeva olid 2 inimest maailmas. Ainukesena. Ja nad said järglasi. Aadam elas 930 aastaseks. Eeva elas küsimärk, sellepärast, et ei ole suutnud siiamaani internetist ega kuskilt välja lugeda, kui vanaks Eeva elas. Millegi pärast seda pole siia kirja pandud, aga oletame, et ta elas kuskil 900-seks. Näiteks. Pole probleemi. Tegelikult on, sest arvestades seda, et inimene elab tänapäeval 80, mõni, kes parema tervisega on, 100, on ka juhtumeid, kus inimesed elavad üle 100. Nad said lapsed, nad said Keini, tegelikult Kain on tema nimi, Aabel ja Set. Ja tulevikus said nad veel päris palju lapsi, aga nendest pole väga juttu. Nii, nemad, nagu te kõik aru saate, on mehed. Mees. Ja tema on mees, tema on naine. Mis siin on nagu imelik on see, et Kain tappis Aabeli ära, okei. Kain ja Set jäid meil järgi. Nüüd aga, mis läheb nagu eriti imelikuks on see, kust tuli Kaini naine ja kust tuli Seti naine. Sest piiblis ei ole otseselt mainitud, et Kain leidis kellegi või Set leidis kellegi, aga imekombel Kainil tulid lapsed ja Setil tulid lapsed. Ja ühel tuli Hanok ja teisel tuli Eenos ja jätkuvalt ühtegi naist ei ole. Mis võis juhtuda on Hanok ja Eenos on siinpool. Teoreetiliselt on võimalik, et Aadam ja Eeva said veel lapsi hiljem. Hanok võttis siis ühe tüdrukutest endale ja Eenos sai siis ka ühe tütre, õe, vahet pole. Põhimõtteliselt tegemist on risti-rästi igatepidi peresiseste veresuhetega ja tegelikult ma imestan, et kuidas geneetiliselt nagu üldse välja võis näha, sest Kain ja Set on vennad, Hanok, Eenos on Set on Hanokile onu ja Kain on Eenosele onu. Ja siis samas, kui Hanok võttis siit ühe tütre, Eeva või Aadama tütre, siis Hanok võttis endale tädinaiseks Eenos samamoodi, sellepärast, et sellel ajal ei olnud ühtegi teist inimest olemas kui Aadam ja Eeva, mis tähendasid ainult seda, et Aadama ja Eeva tütred ja pojad olid siin maailmas olemas, mis tähendab seda, et kui Hanok hakkas endale naist võtma, siis ta pidi võtma ühe Kaini või Seti õe. Aga selleks, et Hanok tekiks ja Eenos samamoodi, pidi Kain ja Set võtma endale naiseks omaenda õe. Tänapäeval me kõik teame, et geneetiliselt ei ole selline asi nagu üldse võimalik, sellepärast, et tihtipeale tekivad igasugused geneetilised mutatsioonid ja üldiselt need õdede ja vendade vahelised lapsed väga kaua ei ela, nad on kõik mingite puuetega üldjuhul ja meie nagu loogilises maailmas pole väga lubatudki, et mehed või õed ja vennad saaksid lapsi. See on meie jaoks täiesti välistatud. Siis piiblist saame, tegelikult me ei saa mitte midagi seal teada. Päris täielikku sugupuud me ei tea ja kõige parem on see, et inimkonna vanus on 6000 aastat. Kuni selle ajani kõik elasid kuskil 700 kuni 900 aastat.
ja ühel hetkel lihtsalt otsustati, et nüüd inimene elab vähem kui 100. ja lihtsalt ühel hetkel, vähem kui 100 aastat. Okei, ma saan aru, jah, siin oli igasuguseid asju, näiteks veeuputus oli, noalaev oli ja siis Jumal ütles, et teile jääb nüüd teile jääb 120 aastat. Paraku enamus inimesi ei ela 120 aastat ja läks natukene aega mööda ja inimesed hakkasid jälle elama peale veeuputust, sest enne veeuputust öeldi, et teile jääb 120 aastat ja peale seda, kui veeuputus oli ära, inimesed hakkasid elama rohkem kui 100 aastat. Keegi ei tea, mis põhjusel, lihtsalt hakkasid. Mis nagu on järjekordselt vastuolus kõikide nende asjadega, mis piiblis kirjas on, sest alguses öeldakse, et te ei ela rohkem kui 120 aastat. Ja ühel hetkel hakkasid inimesed jälle elama rohkem kui 120 aastat. Mis on natukene, ütleme nii, et kummaline. Kui ma nüüd leiaks üles ühe ägeda koha ja ma võin seda teile lugeda. Hiljem lahkus Lott koos oma 2 tütrega Soarist ja läks elama mägedesse, sest ta kartis Soaris elada. Ta asus oma tütardega elama ühte koopasse. Vanem tütar ütles nooremale, meie isa on vana ja maal ei ole ühtegi meest, kes heidaks meie juurde, nagu on tavaks. Miks? Maailmas oli mehi ju küllalt. Anname oma isale veini juua ja magame temaga, et meie isal oleks järeltulijad. Aga teie isal on juba järeltulijad. Teie tütred, need 2 tütart, Lott ja tema teine tütar on ka ju. Järelikult on tal järeltulijad, 2 tükki vähemalt on, sest temal on tütar. Nii, aga eriti kummaline on see, et siin tütred tahavad magada oma isaga, mis on nagu what the fuck, veits nagu pedofiilia või mitte pedofiilia, aga nagu väga kahtlane nagu värk on. Ilmselt tollel ajal oli see täiesti okei. Kõik ütlevad, et ei tollel ajal oli, ajad olid teistsugused ja tollel ajal oli jumal normaalne, et tütred magasid oma isadega ja õed-vennad keppisid ja said lapsi ja kõik oli mega äge ja peresisesed suhted olid täies hoos. Ja inimesed lihtsalt tekkisid mitte kuskilt jumala lambikates kohtadest. Kein ja Set ja Hanok ja Eenos, Kein ja Set said jumala lambist endale naised. Nii. Okei, läheme, oleks järelduja. Nõnda siis jootsid nad sel ööl oma isa veiniga. Siis vanem tütar läks ja magas oma isaga, sest jumal normaalne ju. Ning see ei saanud aru, millal tütar tema juurde heitis ja millal minema läks. Järgmisel päeval ütles vanem tütar nooremale. Mina magasin isaga eelmisel ööl, joodame teda ka täna öösel veiniga, siis mine sina ja maga temaga, et meil oleks järeltulijad. Meie isal oleks järeltulijad. Teie tütred, kuule, nagu te aru ei ole saanud, et järeltulijad on teil, on ju. Siis sina ja maga temaga ja järeltulijad. Nad jootsid veiniga ja sel ööl läks noorem ja magas isaga ning see ei saanud ikka aru, millal tütar tuli, millal tütar läks, sest loogika. Nii jäid mõlemad Loti tütred oma isast rasedaks. Vanem tütar sünnitas poja ja pani talle nimeks Moab. Temast sai nende isa, keda praegu tuntakse Moabiididena. Ka noorem tütar sünnitas poja ning talle pandi nimeks Ben-Ammi. Temast sai nende isa, keda praegu tuntakse ammoonlastena. Väga huvitav. Ja piiblis on ilmselt veel igasuguseid selliseid kahtlaseid asju, mis nagu põhimõtteliselt on täis nonsense. Ma ei tea, läheme tagasi oma video juurde. Hästi selliseid teadmisi, mis aitavad tegelikult rasked ajad üle elada ja tulevikus on maa peal jälle paradiis. See hea sõnum ongi Piibli sõnum.
see ongi kogu piiblit läbiv sõnum, mida me siin nagu arutame. Et kogu see tervikpilt, mida piibel loob oma organisatsiooni kaudu, ainuke organisatsioon, kes räägib piiblist nii, nagu piibel on kirja pandud, me täidamegi seda prohveti ennustust, me kuulutame head sõnumit. Me räägime inimestele, sest nagu siin piiblis on öeldud, Matteuse raamatus. Sul on siin midagi head. Okei, ma jätan sinna vahele sõrme. Siin on öeldud, et head sõnumid, 14 salm, head sõnumid kuningriigist. See on nagu meie päeviks ennustatud 1. sajandil. Head sõnumid kuningriigist kuulutatakse kogu maailmas tunnistuseks kõigile rahvastele ja siis tuleb lõpp. See tähendab, see tuleb see suur häving. Suur häving tuleb paratamatult lõpuks nagunii. See ei saa ennustus olla. Kõik inimesed teavad, et lõpp tuleb nagunii. Ei, kuulake, see tuleb see nendele, kes ei võta Jumala sõna kuulda. Sest Jumal tahab, et inimesed oleksid õnnelikud. Tegelikult ma olen õnnelik ka ilma Jumalata. No jah, ma ei vaida vastu sellele, jah. Näiteks, et siis ta ütleb siin piibli alguses, et Jumal ütles, et tehkem inimene meie sarnaseks, et ta oleks meie moodi. Ta valitsegu kalade üle meres, tiivuliste üle taeval, koduloomade ja kõigi maapigi liikuvate loomade üle ning kogu maa üle. Jumal lõi inimesed enda sarnaseks. Ta lõi tema Jumala sarnaseks, ta lõi mehe ja naise. Jumal õnnistas neid ja ütles neile, olge viljakad ja teid saabub palju. Täitke maa ja alistage see enestele ja ütleb, et valitsege kalade üle meres, tiivuliste üle taeval ja kõigi loomade üle, kes maa peale tiivub. Ja ta ütles, et ma annan teile kõike seemet, nii nagu tarvis on, kõigile metsloomadele maa peal, kõige tiivulistele taeval ja kõigile elusolenditele, kes maa peal liiguvad, annan ma toiduks kõik rohelised taimed, nii ka sündis. Ja kõik loomad olid taimetoitlased. No jah, sest et siis ei olnud seda praegust olukorda maa peal. Ja siin on piiblis selgitab edasi, siis peab rohkem piiblit lugema, siis saab täpselt teada. Aga te olete piiblit lugenud? Kahjuks olen küll, jah. Kahjuks. Ja kahjuks on siin mõjutanud ka. Mind? Ja. Ei, absoluutselt. Minu veendumusi ei ole see muudnud. Pealegi, kui te ütlete, et maailm on 6000 aastat vana, arvestades seda, et kõik järeltulijad, kes seal olid, elasid 500 pluss aastat, siis kuidas ühel hetkel täna on olukord, kus inimesed enam ei ela nii kaua? Vaata kõik need küsimused. Ühel hetkel me elasime kõik 500 ja rohkemgi aastat vanuseks ja siis lihtsalt ühel hetkel nüüd enam ei ela. Et sulle jääb 70 või 80. Ja otsin selle pildiga üles. 120 lubati siin tegelikult koguses. Ta ütles, et sulle jääb. Ja paraku, kui mulle jääb 70 aastat ja meil on 80-seks, siis ma olen 10 aastat rohkem elanud, kui mulle on antud. Ja, aga Jumala eesmärk ei olnud see, vaid ta tahtis, et oleksid õnnelikud. Kas te olete õnnelik? Väga õnnelik, ei usu. Sest siis ei tuleks probleeme. Aga midagi peab. Põhiline on see, et see Jumala sõna peab olema, näiteks kui nüüd paneme tähele, mis maailmas toimub, üks petmine, valetamine, kuritegevus otsa, ega keegi ei näe, ma olen vargile, ma elan ju hästi. Mis praegu tuleb igalt poolt poliitilistest kanalitest tuleb ka see, et vaata, mis ta korda saab. Kas kõik on ausad? Ei ole, inimesed kannatavad selle peale. Aga see, kes on lihtne, vaene inimene, täide kurja, ta saab ööse rahulikult magada. See on kaks vahet. Kas ma järgin Jumala põhimõtteid või ma lähen oma isekate soovitele. Ja see isekas soov tihti peale teeb meil uperdale. Ei oska valikuid teha, aga see piibel. See on armastus. Armastus on see, mis ei lase kellelegi kurja teha. Kuidas ma lähen? Täitsa võõras inimene, ta on minu vastu küll halb, aga ma püüan ikka leppida, lohutada teda, et ta ei oleks nii kuri.
see on, ma ei leia üldse, et ma lähen nüüd talle, et ma löön nüüd jalaga näkku, et kuule. Ma olen kuulnud veideks, et ma võtan püssi, ma lasen teid maha. Mul ei tule selliseid mõtteidki pähe, et ma tahaks kellegi... Jah, sellepärast, et meil on nagu sotsiaalselt paika pandud, et mis on nagu no, aktsepteeritav ja mis ei ole. Aga kuidas ma saan kellelegi ütelda, et ma lasen su maha? Saad öelda. No kuidas ma saan? Sest meil on sõnavabadus, sa võid öelda, aga sa ei tohi teha. See ei õigusta. Ja kui sa niimoodi ütled, siis jällegi teine pool võib seda ähvardusena võtta. Kuigi sa ise võib-olla ei pruukinud seda üldse niimoodi mõelda. No, aga minu arvates see teeb ju teisele haiget ja mina ei teeks kunagi teisele haiget. Vaata nüüd ütlen, et vaata, kuidas on. Minu mõistuses see nõus. Minule meeldib see nõus. See on ülim sõnum, mis on. Ja väga palju on. Nüüd üritate nagu omavahel nagu kokku leppida. Sina küsid tema käest, et on niimoodi või? Sest sa ise justkui enam ei usu. Kuidas ma usun seda? Sa oled hakanud usust kaugemale ilmselt vajuma vaikselt. Kuidas nii? Mina usun. Sest sa otsid kinnitust teiste käest, et on niimoodi ikka või ei ole. No. Ma olen samamoodi veendunud selles, et piisav on juba usun. Meie muidu ei käiks siin. Kallis maa. Ja juhuslikult te käite selles majas ainult minu juures. Ei, me käisime siin esimesel korrusel ka, aga me kedagi ei saanud kätte ja me mõtlesime. Sellepärast, et nüüd sellist inimesed, kes ei pruugi, saavad aru, et kes nende use taga võõrel üldjuhul väga sisse ei lasta. Üks moment. Jah, tänu. Jah. Hallo. Добрый день. Jah. Miks on loodud sellised inimesed, kes käivad sulle midagi pakkumas ja räägivad vene keeles ka veel Eestis? See on äri. On jah. Kõik tahab rikkaks saada, no? Kas see on tahvelarvuti kaasas? Jah. Omarus on kõik. No samas, kui Jumal tahab, et me tema teda usuks ja tema juurde tuleks, siis miks ta ei tule ise muuks elama? Saab oma teenijad. Tegelikult on. Millele näidata? Jaa, aga see ongi see... See on see, et sa ei saagi Jumalat näha, kui sa teda ei usu. Aga see... Ükskord me vaatasime selle video, aga vaata uuesti, sest see on nüüd täispidi versioon. Võta enda kätte ja... See on, jah. Hääl on. On. Millest on tehtud tähed? Millest on tehtud tähed? Pigem võiks küsida, millest on tehtud meie päik. Need ei ole tehtud Jumala inistusest. Miks Jumal laseb õnnetustel juhtuda üldse? Jah, see on hea küsimus. Aga vaata see lõpuni. Jah. Sest mul on endal olnud juhuslikult siin üks asi hiljuti, kus loom jooksis ette. Üks auto tee peal, üks kits tee ääres. Saatuse tahtel said nüüd kokku. Tulemus, surnud kits, auto katki, nüüd terve. Kust me pärit oleme? Miks inimesed surevad? Kui inimesed ei sureks, siis vist
maailm oleks päris hukkuga määratud, siis ilmselt ma ei kujutaks ette, kui palju meid siin maailmas oleks, kui inimesed kõik elaksidki lõpmatult. hea mõtteküsimus. Maailmas ei jätkuks ju toitu. Jällegi hea küsimus. tegelikult piiblis niimoodi, et Jumal ütles inimestele, et täitke maa ja alistage see. See oli Jumala eesmärk, et maa saab nagu täidetud inimestega. Aga 6000 aastat, mõtle ise loogiliselt. 6000 aasta jooksul on sündinud võib-olla 20 miljardit inimest. Kõiki inimesi Jumal üles ei ärata, aga väga paljud inimesed, kes ei ole saanud võimalust Jumalat tundma õppida või siis teadmisi selle kohta, need äratatakse peale seda, kui meie päevini tänapäeval tuleb siis suur peale seda, kui inimvalitsused ütlevad rahu ja julgeolek ehk hüüavad, et nüüd on maa peal saavutatud rahu, nüüd on kõik hästi. Tegelikult ei ole midagi hästi, inimesed ei suuda hästi teha. Inimesed ei suuda kunagi rahu leida. Jah, aga nad hüüavad ikkagi seda. No, seda on piiblis endast. Kui küsida saalitäie rahva käest, et kas te soovite, et maailmas oleks rahu, siis ma arvan, et seal oleks ilmselt kedagi, kes ütles, et ei, ma ei taha, et rahu oleks. No, see on väga nagu loogiliselt. See on nagu kõikide inimeste soov on rahu leida, ainult et on mingi grupp, kes ei ole nõus ja nad on seal Afganistanis igal pool mujal, kes usuvad ka, et nende Jumal käseb seda teha. Käseb ennast õhku lasta selleks, et sa saaksid taevasse. Ja siin on olnud, et lastele räägitakse aut pähe, et oi, et kui sa lased ennast õhku seal mingi paarisaja inimese keskel, et taevasse lähed, siis saad ratta endale ja siis ta lähebki, laseb ennast õhku, sest ta usub seda. Talle on sisendatud seda. Kuidas saab sellist asja lastele rääkida? Saab ja räägitakse ja lapsed lähevad. Paraku on küll, jah. Kus on inimeste südame? Aga mina ütleks selle peale, et sinul on väga hea nagu selline vennale omane. Meil on nagu kõik kogudusest vennatõed, kõik on nagu pereliikmed, suur pere, 8 miljonit. Ja siis minu arust sinust saaks väga hea õpetaja selles mõttes, et sa õpetaksid inimestele ka seda, et näited ja mis maailmas toimub. ja tasub tulla kuulama. muidugi kui aega ei saa, siis ei saa. See kokku tuleb vist. Ma ei tea, aga kui pingutada, siis ikka saab. Vastuseid on otsitud kõikjalt. Tänapäeval on vastuseid on üritatud kõikjalt leida. Kõikjalt pole ilmselgelt otsitud. Kõikjalt pole otsitud just. Ma pole veel igale poole jõudnud. Need suured küsimused elu, kannatuste ja surma kohta on jäänud vastused. Kust leida vastusi? Kas on võimalik, et need vastused on olnud alati olemas? Kirjas piiblis. No, piibel ei ole vastust ainult. Paljud arvavad, See ei ole leidnud seda et vastuseid. piiblis on vaid müüdid ja legendid. Selles koha peal on tal õigus, piiblis ongi kirjas müüdid ja legendid. Paljude arvates Aga kõigele, mis seal kirjas on olnud, ei ole nagu reaalselt tõestust leitud siiamaani. Sest kui seal oleks kõik, mis seal kirjas on nagu puhas tõde, siis ei tohiks olla raskust ükskõik millele seal nagu vastust leida kohe. Aga paraku ei leia sealt vastuseid kõigele. Et see on ajast ja arust. Et sellest pole võimalik aru saada. Et kas probleem on tõesti piiblis või hoopis selles, mida inimesed piiblist arvavad. Sageli arvatakse, et piibli järgi valitseb maailma Jumal. Kuidas on see võimalik? Maailmas valitseb kaos. Maailm on täis valu ja kannatusi. Jah, valu jah, mille Jumal meile ise pani, vähemalt naistele. Haigusi ja surnu.
surm on paratamatu. ja õnnetusi. Vaesus on meie enda Kas võiks põhjustatud. armastav Jumal olla millegi sellise eest vastutav? Piibli sõnad võivad sind üllatada. Piibel ütleb, kogu maailm on kurja võimuses. Teisisõnu, maailma probleemide taga on kuri jõud. Keegi, kes kulisside varjus mitte tõmbab. Seepärast ükskõik kui kõvasti inimesed ka ei püüaks, ei suuda nad maailma probleeme lahendada. Jaa, sellepärast, et me ei suudagi maailma probleeme lahendada, kui ainult mingi käputäis inimesi üritab probleemi lahendada. See peab olema üldiselt terve maailma tahe mingit probleemi lahendada. Ainult siis leitaksegi lahendus. Aga kui nagu Eestiski on käputäis inimesi, 1000 või natuke rohkem, kes üritavad meie valitsust nagu mõjutada, et nagu normaalsemaid otsuseid tehakse, ega see väga ei mõju, sellepärast et meil on siin üle miljoni ja kui ainult 1000 inimest või vähemgi tegelikult tuleb kokku ja mõtleb ühtemoodi, sealt ei juhtu sisuliselt mitte midagi. Valitsus ilmselt küll näeb, et midagi nagu toimub, aga kuna inimeste hulk, kes nagu niimoodi ühtemoodi mõtlevad, on nii väike, siis seda väga nagu ei taheta omaks võtta ja minnakse ikka oma teed. Väga ei tähendab, et neid on vähe, aga need, kes võtavad need Jumala juhtmerid vastu, siis nende elu juba praegu, mida nad rakendavad ellu, on tulemuslikum ja õnnelikum kui see, mis nad ennem elasid. Ja, aga mis saab nendega, kes ühel hetkel saavad aru, et kõik see, mida nad siiamaani uskunud on vale? Sest neid on ka tegelikult päris palju, kes on usust eemale läinud ühel hetkel, kui nad on aru saanud, et see asi ikkagi ei ole päris nii, nagu kirjas on. Nad tulevad tagasi. Ei ole see. Sest ma tean, et Eestis on täiesti selline roht olemas nagu, mida ma nägin juhuslikult eile, ma ei teadnud, et selline olemas üldse on, aga kes on välja astunud Jehoova tunnistajate hulgast ja kes on ka vahitornist välja astunud ja nemad räägivad, kuidas vahitornist välja astumine tegelikult käib ja kui raske see tegelikult on. Sellepärast, et need, kes seal üleval pool on ja juhivad kõike teda, on talle väga ei meeldi, kuidas sealt välja astud. Ja neid hirmutatakse reaalselt. Millega? Sellega, et kui sa sealt välja astud, siis sa oled põhimõtteliselt üksinda, et mitte keegi sind ei aita enam. Kui sa juba vahitorniga liitud, siis sind ühitatakse põhimõtteliselt loobuma kõigest, mis sul on. Ja kui sa sinna lähed, siis sul põhimõtteliselt ei olegi midagi, ainult vahitorn ise. Ja kui sa sealt välja ükskord astud, siis sa lähedki tühja maailma, sellepärast, et sul ei ole, sa oled kõigest loobunud. Ja siis sa oledki üksinda oma probleemiga. Mis probleemiga? No kui need probleemid olid, kui sa enne näiteks, kui sa läksid vahitorni, eks ole, sa said seal nendest probleemidest lahti, sest... Said, aga kui sa ühel hetkel avastasid, et sa ikkagi ei taha seal olla, ükskõik mis põhjusel, ja kui sa sealt lahkusid, kuidagi välja said sealt lõpuks, siis ei olnud sul pärast enam midagi. Sest vahitorn oligi nende jaoks kõik. Jah, aga see ongi see, et meie vaim vajab sellist kindlustunnet. Jaa, aga kui sa sealt ära tuled ja sul sisuliselt kodu enam ei ole. Kodu ikka on olemas. No, ma saan aru põhimõttest, jah, aga see on see, mida ta ise on otsustanud tulla ära seal. See on tema enda valik, ega keegi ei sunni teda sealt välja tulema. Jaa, aga neid inimesi, kes üritavad sealt lahkuda, neid hirmutatakse päris korralikult. Ja sellepärast paljud ei saagi sealt lahkuda. No need, kes tahab, need võivad iga kell lahkuda. Ja keegi ei tule midagi tagasi, midagi tegema. Ei. Aga nad ise tunnevad, et neil on tühjus, sest et ennem olid nad nagu hõivatud hea asjaga, aga nüüd nad on üksi. Ja see on see, mis inimestele halvasti. Vaata, mis siin räägid siin Matteuse raamatus selle kohta. Nii, on olemas selline lehekülg nagu tunnistaja.ee, kus on kirjas: kui ristitud Jehoova tunnistajad otsustavad usulahust mis tahel põhjusel välja astuda, peavad teised Jehoova tunnistajad käituma, nagu seda inimest ei oleks olemas, kui nad ei kuuluta selle
Kui nad ei kuuletu sellele korraldusele, saavad nad ise sama saatuse osaliseks. aga see on väga õige. Selle tulemusel lõhutakse perekonnad, kauaaegsed sõbrad kaovad üleöö, lapselased kasvavad tundmata oma vanavanemaid. Vanemad ei räägi oma lastega ja suur osa Jehoova tunnistajaid on usulahu liikmed, mille tõttu on usulahu liikmed, mitte usu tõttu, vaid hirmust lahkumise ees. Nad ei julge avaldada kellelegi, et mitte kõige isegi mitte kõige lähedasematele pereliikmetele, mida nad tegelikult mõtlevad ja usuvad. Jehoova tunnistajate peres kasvanute jaoks on usulahust väljaastumine kui päev, mil kõik inimesed, keda nad eales on tulnud, pannakse bussi ja selle bussiga sõidetakse kaljult alla. Ja seda on kirjutanud endised Jehoova tunnistajad. Siin on päris pikalt kirjutatud ka vahitornist. Nad võivad mõelda niimoodi, aga nemad on ise selle valiku teinud ja nad ei saa kedagi süüdistada. Nemad ise astusid sealt. Vahitorn on 1879. aastast kuulutanud, et lõpp saabub peagi. Antud lõppule saabub. Ja tegelikult nad on uuesti ja uuesti korrutanud seda, et lõpp tuleb peagi täpselt nagu kõik muud hullud maailmas, kes kuulutavad, et see aasta tuleb maailma lõpp ja oi, me ikka panime mööda, et tegelikult tuleb see aasta ja siis leitakse kas piiblist või kuskilt mujalt mingi lõik, mis on sarnane tollega ja siis toda võetaksegi, et nüüd tuleb ja päris palju on piiblist võetud ka igasuguseid kuupäevi, aastaarve ja igasuguseid sündmusi, millega loodetakse, et nüüd maailma lõpp tuleb, aga ikka oleme siin veel. Ja neid on olnud viimase 10 aasta jooksul, vähemalt 10 korda sisuliselt iga aasta kuulutatakse, et sellel kuupäeval tuleb maailma lõpp, ainult et vägisi ei tule. 21, 12, 12 oli ehe näide, rahvas läks pöördesse. Mina küll ei ole kuulnud veel sellised asja. 21. detsember 2012. Inimesed võib-olla mõtlevad välja, jah? Aga... No too oli võetud maiade ennustusest. Aga seal oli lihtsalt põhjus see, et maiadega lende sai otsa ja tollega ennustati kohe ja päris paljud, tuhanded ja tuhanded, isegi miljonid inimesed läksid tollega kaasa. Ja loobuti päris paljudest asjadest. Inimesed reaalselt läksid mägede otsa ja enne toda olid muidugi loobunud kõigest, mis neil sisuliselt oli, siis nad teadsid, et no nii, täna on nagu nii lõpp. Mul ei olegi materiaalseid asju vaja. Sa vaatad seda veel või? Mul on natuke aega. Mis ma tahtsin öelda näiteks see, et kui mina olen lapsevanem ja mul on väiksed lapsed ja kui ma olen... Piibel aga lohutab, et sellised olukorrad ei jää kestma. See räägib, miks on elu praegu nii raske, kuidas Jumal probleemid lahendab ja kuidas eluga nii kaua toida tulla. Piiblist on leidnud elu suurtele küsimustele vastused miljonid inimesed kogu maailmast. Kas sinagi sooviksid olla nende hulgas? Miljonid inimesed on leidnud vastuse. Aga pigem on küsimus, miks nad on piiblist üldse vastust otsinud. Päris paljudel ilmselt on põhjus selles, et nende elus on toimunud midagi, millele kas nad ei suuda lahendust leida või mis on olnud sellise tähendusega, et nad lihtsalt peavad kuskilt lohutust leidma. Ja kuna piiblist räägitakse kui ainukesest lohutajast maailmas, kes nagu raudselt aitab siin, siis otsitaksegi vastuseid sealt ja üritatakse kas või sisuliselt ridade vahel lugeda, et saaks midagi sealt. Päris ilmselt on teie kummagi elus midagi juhtunud, miks te piibli juurde läksite? Häid põhimõtteid. Näiteks ma mõtlen seda, tahtsin enne rääkida seda, et kuidas saab, mul on väiksed lapsed ja nüüd mul on tutvusringkonnas või teised ka võib-olla tuttavad ja niimoodi ja siis võtavad lapsed järsku kuskilt kätte, vaat nüüd jookseme enne kui auto tuleb, põrutame üle tee. Kas see vabu ei jõu? Ja kes õpetab seda midagi? See on see jookse või sure mäng. Nii. No, see tuli välismaalt, see ei olnud Eesti leiutis. No ükskõik, kus ta tuleb. No,
see on see internetiajastu probleem. Kui Aga keegi midagi välja mõtleb, siis on neid, kes lähevad kaasa ja mida rohkem neid kaasaminejaid on, seda suuremaks see paisub. Nüüd muidugi on see maha rahunenud, sest inimesed on vist aru saanud, et sul on 2 varianti, kui jääd auto alla, saad surma, kui jõuad, siis 2 varianti, kas oled sant või pääsed eluga, aga ilmselt päris tihti jookseb su silmest mööda see hetk, kui sa peaaegu said surma. Aga näiteks ma küsin nüüd, kui teil on väike laps, kuidas moodi te reageerite sellisel puhul, kui ta tahab minna niimoodi teha? Mismoodi? Sellepärast tulebki vanematel nagu seletada, et sellise asju ei tohiks nagu teha. Aga kuidas me seda seletame? Koolis öeldakse, ka näe, mul räägitakse seal niimoodi. Ega see vist on päris keeruline. On. Eriti kui koolis sõbrad räägivad, siis nagu keeldutakse automaatselt vanemaid nagu kuulamast, et vanemad justkui ei tea, eriti kui laps on isepäine. Ja mis tulemus on, kuna saatan valitseb maailma, meie teda ei näe, aga tema näeb väga hästi. Tal on hea meel, kui ta saab ühe väikse lapsukese enda sinna panna. Tal on hea meel. Jah, ja samas pidi Jumalale ohverdama loomi ja siis ühel hetkel mingid usutegelased hakkasid ka inimesi ohverdama. See oli nagu täiesti mõttetu. Kuhu me jõuame? Sest kokkuvõttes siis nagu teie väidate, siis nad ei ohverdanud mitte Jumalale, vaid saatanale. No täpselt nii. Halva puhul. Ja siis see ongi kaos ühes. Täpselt nagu nõidadega. Mida piibel tegelikult õpetab? Mul ei ole kaasas. Oota, mul on äkki nüüd üks ma tean, äkki kodus panin ära. Aga seda saab tegelikult internetist vaadata. Mida piibel meile tegelikult õpetab? See on uuem trükk ka veel. Uuem trükk, kus on ilmselt tehtud jälle mingeid uusi parandusi, et läheks tänapäevaga kokku paremini. Ei ole. Aga kus te saate teada, et seal ei ole parandusi tehtud? Seal on sõnastuses nagu tehtud, et oleks lihtsam neid asju mõista. Sõnastuses, jah. Lihtsam mõista, lihtsam tänavuse päevaga seostada. Ma ei jõua enam Mina tahaksin väga sealt selle kapsli lahti võtta ja head sinna sisse kohta selle, et kuidas me suudame oma elu elada, kui ma kogu aeg nii negatiivselt mõtlen. Ei, see ei ole negatiivset mõtlemine, see on nagu realistlikult mõtlemine. Ja vaadates seda, mis nagu ümberringi toimub. Aga see nagu kummutab kõik selle hea ära, mis minus head on. Ma ei tea, maailmas on väga palju head, mis ei ole absoluutselt Jumalaga seotud. Ei, ma ei vaida vastu, on neid inimesi ja kõik on. Aga lastest hakkab ju see pihta, sest et kui meil õigel ajal kohal ei ole ja neid ei õpeta, siis ma ei kujuta ette, mis neist saavad. Need saavad ainult mingisugune marionetid, need ei ole iseseisvad mõtlejad. Keegi ütleb, ma lähen ka järgi, keegi ütleb, oi, vaata kui põnev see oli, ma lähen järgi. Ja on juhul. Kõik läheb siis niimoodi pead. Siis, kui ei ole endal kompassi, kuhu nagu minna. Jah. Et see on minu arvates, see ei julgegi kogu aeg hoia lapsel käest kinni, et ta jookseb naha käest lahti ja ikkagi, eks ole. Aga me siis enam ei tule sinu juurde, ma jätan sulle koosoleku kutse. Ma sain juba. Ei koosoleku nagu, koosoleku kutset sa vist ei saanud. Et tasub tulla, see on niimoodi, et tasub käia kuulama, siis otsust teha. Et see ei ole niimoodi, et võt, täna käisin mulle on jäänud, et ei saanud millest aruda. Igat asja on võimalik saada. Eesti keelne on see sisu. Tasub tulla kuulama. Aga igatahes sul on väga nagu mõistlik mõistus, et paljud inimesed on juba kaotanud ära selle nagu hea vahetegemisvõime. Enamus on lihtsalt otsustanud, et kõik, mis on usuga seotud, on nende jaoks ei ja kui nad juba näevad, et keegi ükskõik millest tahab teile rääkida, siis lihtsalt automaatselt otsustatakse ära, et ei tahetagi lihtsalt üldse mitte midagi teada. Ja kõik, kes üritavad nagu piilit ja ükskõik mis muud usku nagu rääkida, need saadetakse sisuliselt koheselt pikalt ja kõik. Ja väga õige, mulle üks ütles niimoodi, et äkki ma saan liiga targaks, et siis ma ei pea ennast. Inimene ei saa kunagi liiga targaks. Mitte liiga targaks, vaid liiga
teadlikuks nendest halbadest asjadest. Mul on niigi palju neid asju. See on ka võimalik, et kui palju halba saad teada, siis sa hakkad mõtlema, et äkki see on kuidagi sellega seotud. Aga need igatahes kutsume. Head aega. Nägemist.